Hey, kubi bethunani ezweni izinto ezenzekayo zithi hey inoba sekuza kugwetywa okanye kuyagwetywa ngoku. Molweni, ndinamkela kumam Gqobhozi TV. Njengoba nibona ke i-title ne-thumbnail yevideo bethunani sizothetha ngento embi kakhulu and uba ungumntu onamasikizi hey ingathi mhlambe ungaphuma kodwa ke ndizamile kangangoko uba ndifihle la masikizi kodwa ke ivideo I had to do it ubonisa izinto esikuzo esiphila phantsi kwazo ngenxa yento ezininzi ezifana nezidakanyiswa. Into eyenzekayo ke bethunani sivuka ngendaba ezimbi kakhulu isehlo esenzeke eNorthwest kwindawo ekuthiwa kuseMoyisane View apho ke unyana oneminyaka eyi-25 ebulele umama wakhe oneminyaka eyi-48. Now akuvakali uba kanye bekwenzeke ntoni na kodwa ivideo lena ngeyomntu obonisa unyana uxhaxhe wabulala umamakhe and ivideo ingathi seyithathwa seleswelekile kodwa uyaqhubekeka uyamxhaxha. Umxhaxha ke ngomhlakulo lo nimbonayo awuphetheyo. Inyama ke into lebenibona iphethe esandleni yinyama kamamakhe. Njengoba nibonile ke apha ekuqaleni kwevideo uba nali igazi liyabonakala liphuma endlini, so mhlambe besemxhaxhe kwasendlini mhlawumbe wamrhuqa ke okanye umama wazama ubaleka but ke uyaqhubekeka usamxhaxha. Kuthiwa ke emveni koba engakhange abe kanti uyanqandeka xa enqandwa ngabantu kuye kwaphuma ummelwane obephethe umpu ke caba ke wamdubula wasweleka kwalapha. Zitsho indaba allegedly ne-police report ikhona ebifakiwe on social media nayo itsho. Now njengoba nibona apha kule video nanku lo mfana umamakhe sele swelekile ke ngoku and ke ngoku yonke into eniyibonayo engathi ibrown okanye ibomvu ziipisi zomzimba kamamakhe. Umxhaxhe wazipisi kuthiwa ke ingathi ebesithatha okanye besebenzisa izidakanyiswa. Uthe omnye ke umsomlomo wamapolisa bethetha wathi kukhona ke nento ezikhoyo ngoku ndazi uba kuthiwa zii-rituals ezenziwayo, so abantu kukho into eyandileyo yezo zinto babulala abantu bebulelela into zee-rituals abanye ke ngenxa yento zezidakanyiswa. Ingxaki kakhulu bethunani esizweni sethu into yothengiswa kwezidakanyiswa iwesi ke njengoba sisiva noba ezi cartels zinabantu abakhulu, ii-politicians, abantu abaneemali, so ingathi urhulumente kuzawufuneka ezamile indlela yoba abantu abafunyenwe bethengiswa izidakanyiswa bafumane izigwebo eziserious kakhulu ngoba jonga ngoku le nto chaphazela njani ii-communities esihlala kuzo. Enkosi kakhulu ke bethana uthi nibukele le video sithi rest in peace kumama ke lo amagama abo bendingekawaboni ke ndizamile ukhangela yonke indawo and then zii-pictures zabo ke eziku-social media ezi. Umam Gqobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video nibe neveki entle. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.